Your decision making kungenteka ingaphinde isebenze ngendlela e-right. Bobuka umuntu osebenzako lo lathako, makungena imali nje tititi, the first thing layicabangako before efika ekhaya athi ngibambe 6. Sesiyazi ukuthi hayi, kunenkinga nyana lekhona. So ihinderisha the functions of the brain. Number two, masikhuluma nge-addiction, sikhuluma nge-chronical illness. It's a chronical disease leyohlala nawe impilo yakho yonke. It's a returning disease, ngenteka iphinde ibuye. Now why ngithi mina ayilapheki, mara thina sengisankha sidila ngayo, siyayitreat-a, siyayimanage, just like sugar diabetic. You know ukuthi mangabe ukuthi wena u-sugar diabetic, kunetinto ofanele ukutende, kunetinto ofanele ungatendi, angithi? Ne-addiction injalo. Once waze wangena, you know ukuthi okay, manje kunetinto ofanele ngatitholi kuto, kunetinto mhlambe leti.